Bitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pabila tiging ka buat su isa abubay akayuma siya sa dunia aming ka entu abubay na naginugot nandu naratyaya sa tidto kinaparatyaya mana sifat anabit siya kanu hadisu Rasul sallallahu alaihi wasallam idza صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها وحفظت فرجها وأطاعت بعلها قيل لها دخول الجنة من أي أبواب الجنة شئت رواه الإمام أحمد من حديث عبد الرحمن ابن عوف. Adun pan riwaya ana panudtol Ibnu Hibban nakaganat kanu Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa sahahahu al-Albani fil Jami' as-Sahih fil Jami' as-Saghir makamaya maya bumba lafdhin bida busa paidu ka wa ata'at ba'laha sayna wa ata'at zawjaha pabila tiging ka subabay na jambayang sa umanggay sa 5 a waktu nandu puasa sa dahil masaurang kanu Ramadan, nandu parihayanin su farjin, nandu paratian tuba ababay, su kayumanin, na mau masugay no hari kiamat, na yad tayong kanun tuba ababay, ludip ka din kanu surga, sa daudanig galingan ka kanu mga bungaw no surga, awayo timan na ludupi ka din ka, upama na andon pasiseng ka sandoy galingan kayo budop na kayo depan ka. Nyaba ababay na nyaba subabay amito bay sipatin na makayudop kanu nyaba asurgan wallahu ta'ala gilang gumilang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد فيا أيها الإخوة المستمعون الكرام وأيتها الأخوات المستمعات الكريمات أحييكم بتحية أهل الجنة فأقول Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagali namin, usuda misatian at anang ba makikinig sa gunaban niya ba oras. Sinarama mi muna sa kanu sa ulaula inipangni nami sa kanu Allah sa adi-adi na suma'na no salam na maka langkap sa kita no tanan ang mga Muslim, mga mu'min at tanan ba maginugot sa kanina Allah subhanahu wa ta'ala sa tidto akabaginugot. Sa gunaban niya ba ako tika mga lukasami pagali nami aba makikinag na yan nami makapatadom sa kanu agenda na makapantag kanu surga no Allah Ta'ala. Al-jannatu wasafaha khaliquha jalla wa ala wa wasafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah jalla wa ala raggaba fiha wa i'tabaraha min agla sil'ah. Inna sil'atallahi ghaliyatun ala inna sil'atallahil jannah.
يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Susurga ba niya ba mga lusog ko sa tiyan? Anya ba gugudin tanu sa gunaban niya ba agay abarakat na pinanudtol unamaloy kanu niya ba asurga mana su Allahu Ta'ala amasra amapuro. Nandu pinanudtol bun u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susurga. Makinig tanu insyaallah ta'ala suped akatigan upang ahulu tanu an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama tana-tana anto insyaallah. So Allah subhanahu wa ta'ala na pinapakalilinyanin susurga ba niya ba abinalwinin. Nandu ini kwinta ni na Allah Ta'ala susurga ba niya ba sa pinakamapulo din adagangan. Sa benar-benar sudagangan no Allah Ta'ala na mapuro. Sa benar-benar dagangan no Allah Ta'ala ang mapuro na susurga no Allah Ta'ala gilang gumilang. Insyaallah ta'ala nambitiran nuso tarafan minha susabad busan pinanuddulo Allah ta'ala siya sa Quran nandu pinanuddul sa kita nuno sinugo no Allah amana su Muhammad ibn Abdullah nambay uni na kinadalo no Allah subhanahu wa ta'ala sa ayat tantuan na batya ko sa kano Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sa benar-benar su Allah na pinamasanin bungkano mga uripanin ang mga mu'min su mga nyawa nilan nandu su mga tamo kilan. Saya ibamasa no Allah kanu mga nyawa nila nantunan do su mga tamo kila nantua inusalilan siya kanu jihad sa lalan sa Allahu Ta'ala nasusurga no Allahu Ta'ala agilang gumilang parabihal bay' fafiha ru'yatullah wa fiha anbiya'ullah wa fiha alladhina an'ama Allahu alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا na nakauntong sukina basa. Langon-langon din manusia matay sa kanukabrangin sa lalan sa Allahu Ta'ala. Nandu na usa rin sutamukin sa kinatabangin sa katibabaw no agam at agam Islam. Nambay idadan kaprisin na tao anabantugan sa kanukoman no gayon harikiamat. Kalu makadatak na kanusurga no Allahu Ta'ala gilang gumilang. Alukan no daya muntuba asurga. Suka ilay nulangon no makasurga kanubuntalo Allahu Ta'ala. Anamaloy kanusurga nandu naraka. Namaloy kanu dunya nandu sunakadalam kanu dunya. Nandu namaloy kanu mga manusia nandu sumajin. Nadayon kanun tuba asurga no Allahu Ta'ala. Sumanga nabi no Allah. Amin ka kamama kasurga tanunan niya ba ang mga tao, niya ba ang mga nabi no Allahu Ta'ala nadadan kablisin na mamakapagirayatan no silan sa jasaypang tanu sa umur. Iganat ka no apo tanu Adam alayhi salam. Taman ng kanu mga watanin sakita no upama ibarata din na susulden ka suwatan ng ka suapo ng ka apo ng ka na silang bantuna pagkasaypang kanu sa umur. Suntay makasurga kanilan saya kasla na umur uumani sa kita no insyaallah Ta'ala na trupulong gutro ikatuanin atau kaumurin di pagkatuwa insyaallah Ta'ala na namba inakapayag sa kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadayam kanu namba asurga no Allah Ta'ala agilang gumilang
So mga tawan tuwa ini kalimuno Allahu Ta'ala iganat kanu mga nabi nandu so mga tawan tuwa benari kam bitianin ka kena mga budurin nandu so mga nasyahid siya kanu kinabrang salalan sa Allahu Ta'ala nandu so mga tawan tuwa mga salihin sandin sa inisugo no Allah inisugo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinggay bekiran sa ikhlas salalan sa Allahu Ta'ala sa magidsan iadem pakailay kanilan nandu dapat kailay sa kanilan na pinggay bekiran sabab sa silan tu na mga salihin dudemba tuba ang mga tao sobrad ni kapyanin agad tagapada pabila ka mga timu lusilan lukanu surganu Allahu Ta'ala kanu gainu hari kiamat. Fal jannatu hiya allati harrakatil qillah fantasaratil kasrah. Susurga pa niya ba na niya ba sabapan anak kasekat kanu bilangan na paido sa minato silang bunwa kanu bilangan na madake na nataban nila man sumadakilan tuwa kontra. Sabab sa inapas o mga tawan tu ang mga paido ibilanganin mibrang kanu madakilan tu ibilanganin. Na sabab bentuba kanu surga apa sila na makaudap siya sa surga na nataban nila sumadakilan mga bilangan mana suki ng bunwa siya sa siya kanu Badr al-Kubra. Siya kanu kina bunwa siya sa Badr. يوم أن خطب فيهم الحبيب النبي صلوات ربي وسلامه عليه من قاتل المشركين اليوم صابرا محتسبا أدخله الله الجنة فألقى عمير بن الحمام التمرة من يده وكان زاده الوحيد ثم ارتز قائلا بعمل فردي بطولي بمفرده يواجه ألف كافر ركبا إلى الله بغير زاد إلا التقى وطلب المعاد وصبر بالله على الجهاد وكل زاد عردة النفاد إلا التقى والبر والرشاد فاستشهد وأدخله الله الجنة. Siya kanu gayan tua migkutba su nabi kanu mga sahabatin. Nya ba kapapantagan na siya ba nya ba sa kinambunwa siya sa Badr. Yaban tu pidayunu Rasul sallallahu alaihi wasallam khutbanin. Siya kanu mga sahabatin nan tentigin imano siya imbunwanin su mga musyrik sa gunaban niya ba ataw sa tumigil na dumaging Arab. Kanu barasu Allahu Ta'ala amatibang kay lukanu gayno hari kiamat na sigurado din apalo depuno Allahu Ta'ala kanu surga. Sabab kanu may tuan to na si Umair bin al-Hammam adun lutuning kanun tuba akutika atamr apa dari waya na patimambu atamr kang kay bagasol pembunwa ganat pansilan sa Madina minangay lusilan sa Badr kat pembunwa silang kanu mga musyrik na yanin buluto na patiman atau katurutiman atamer nan tuba na inidugin sun tuba atamer dadin nasama sa kanin upama na luto rin sabab sa tinimigki pimbagranin so kina atunin siya kanu kontra ang mga musyrik taman sa piddalunin sa kadalo ay isanin mo sabab kanu katagasin yuwajihu alpa kafir yanin bantuba pagsanguyan na su nibu a kafir sa ulawla amig kudalukan Allahu Ta'ala sa dala dan lutunin yadi tabiana gilit kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala nandu yata biya alutunin nasu kinapanganinin sa kasurgan nandu yari tabiana kapag sabarin siya kanu sugwano Allahu Ta'ala kanun tuba akapabrangin langun tigin aluto nagkagadag atau kagaibad yabo man tigin luto aditigin gaibad na sugil kanu Allahu Ta'ala nandu sukang gaibag sa mapya nandu su tuturo sabab kanun to na mibrang kanu namba akutika akinambunwa sa Badr na nasyahid si Umair ibn al-Hammam sabab kanu may tuan to na tigo Rasulullah pinaludo po Allahu Ta'ala si Umair ibn al-Hammam kanu surganu Allahu Ta'ala.
Nya basurgaan niya mga pagali kulusog ko sa tiyan siya kanu agama Islam. Nya dumba ipad a pinakamasira apakasega kanu tao kanu kang gerbek ilang kanu mga gerbekan mapya luga kwasu unurin atau kaunganin barasin kanu gayno hari kiamat. Pabila ka magkayandam mo ulipin o Allah Ta'ala a Muslim, susurgano Allah Subhanahu wa Ta'ala tahawwala azabuhu ila azubah na mapalin man su mapasang ang tuwa siksa sa kanin sa yanin nung kagadam na paydo kinabun masakit yanin ba yung tuba ibaratan na mana su kina sigam o mga musyrik kani Bilal ibn Ribah radiyallahu anhu. Anyaba so muazzinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam siya kanu kinapag-Islamin. Kuna niya masigam na siniksano mga musyrik fi ramda'i Makkah. Saan naman sa payaw na Makkah banan na pinayga sa subradan ikayaw na senang. Inuntulang pansulayobin sa masira ayakungan. Na yan nilang bupod tayo ng balingan ka kanu agaman ka kamusriki. Balingan ka kanu agaman nila nanto. Kaganati ka su agaman no Muhammad. Ka butawana namin sika. Sugata namin sika si Miksa. Yan yung bupod tayo ahadun ahad. Huway. So Allahu ta'ala isanin mo. Di ko pitasan nanduganatan su agama no Muhammad kaupama na siya korbat tigib patay. Sabab kanu may tuwan to na pijiksan. Sabab kanu limuno Allahu Ta'ala na pamasa sa kanin Abu Bakr Siddiq na awa kanun tuwa kauli pani tuwa kapajiksa mimbali sa kanin kina din ulipan kahur dayo-daya din sa kanin bali na idsan sa kanin kanunto kutika o Bilal panun kay patasbiru ya Bilal panun ni kapagkat sa barang ka hutigin Bilal kanu may tuban-tuba kapasang kapajiksa sir ka yan nagdalo ni Bilal ibn Ribah أخلط حلاوة الإيمان بمرارة العذاب فتطغى حلاوة الإيمان على مرارة العذاب فأصبر. Ibulamak ko tigin, ipagsimbol ko so kamis o paratyaya ko. Siya tigin kanumapay takasiksan na gaawa tigin, gataguban umamis a paratyaya. Sumapay tanto akasiksan naggadjabarang ko sabab kanunto nagatigrang ko tigyo Bilal ibn Ribah mambay pid ang mga ibaratan upaman siya kanu tau amabagal ikagaldeming kanu surgano Allah Subhanahu wa Ta'ala padila ka manusia anya na istash'ara bil jannah na magdamin dambai kapiano surga tahawwala ila quwwatin azimatin la yakifu amamaha ahad. Falfatihuna an-nubala'ul kiram kanu daiman qillah amama ar-rum wa amama al-furs fantasaru wa patahul bilad wantasaru din Allah. Aming kakamagdam din utaw su surga, yani manana kagkatawanin din ikapiano surga na mapalin. So, kalubay ni nanto sa kabagal. Way, taman sa dama ka dindaga isa ataw kanu kasangwanin ka atwanin mambunwa kagkataga sa kanin. Sabab sa katawanin ni aming kakamatay sa kanin. Kanu kapabrangin kanu sa trono agama Islam na sigurado makarudop kanu surga no Allah Ta'ala. Amba pinggabak o mga
ummatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga ummatin na silang ba naka-liberate kano mga lugar siya sa Madina, sa Makkah, padpad ang mga lugar. Na niya ba ang mga kaum, niya ba ang mga kaum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga sahaba ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yan nilang kaaden na pirbaminti din silang paydo siya kanu kapobrang ilang kanu mga tao sa Rome, nando mga tao sa Purs ang mga musyrik. Gaya sabab kanu kabagay o tindig. Nando para tiyaya kanu Allah. Na pagtabanan nila ninto. Gataban nila. Galiberitian so dalpaan to. Siya ni gabaloy apakataban. Kagina lubas o tabang o Allahu Ta'ala sabab kanu kabagay o iman para tiyaya kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Siya kanu kinambunwa sa Mu'tah. Isa anang gulay niya kinambunwa siya sa Mu'tah na natawan tanuluba ipanumbay ukit akinaato ni Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu. Taman sa inunutan sa kanin Ja'far ibn Abi Talib at-Tayyar. Siya sa kanu kina bunwan nilang kanu mga musyrik siya sa Mu'tah na nasahid sudwa katawan niya. Taman sa natebed so mga lima nilan. Santubay kahanan wa Allahu Ta'ala kanunya ba ako tika na masabil silan ataw ka masyahid silan. Nakatagayak surugo, pahawwalahu Allahu miskan wa abdalahu bijanahaini yatiru bihima fil jannah. Hadha thawabul mujahidi wasyahid launuhu launud dam wa rihuhu rihul misk. Gunaso masyahid sudwa katawan niya. Mana si Zaid ibn Harisa, nando si Ja'far ibn Abi Talib at-Tayyar na sinambihan wa Allahu Ta'ala so lugo nila nanto sa mamut. Okay, nakain sa kamutan, perfume. Sinambihan wa Allahu Ta'ala sa kaninan sila nanto sa umani sa kanilan na sinambihan ukarnan sa dua timana papak. Antuba dua timanan to apapakiran na bedusian siya kanu di dalam surgan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nambay kadtaw no Rasul sallallahu alaihi wasallam na mamba ibaras utaw a mujahid nandu susahid pabila kamatay na isabay tuba atandanin na mabaloy sulugo ni nanto sa mamut, buntarin na lugo amariga, uged na subawnin na baw na kamutan, mamba ipid ataw katanda asipat utaw amatay amasyahid. Palamma nadara Abdullah ibn Rawaha, taraddadat nafsuh, radiyallahu anhu, gunadan ba mailay ni Abdullah ibn Rawaha suntuba akina dimbasa. Tuba akinang bunwa sa pedang. Siya ba niya sa Mu'tah? Siya niya sa Urdun? Bali min dua-dua sa kanin. Min dua-dua sa ginawa nin. Makamana-mana na kinala ginawa nin kinakadakablisin na niya na matay ako, masyahid ako. Uged! Na tinagkasin siya ginawanin sa mabagla kinatigkas sa matuba sa kaning kanu kambunwa kanu musyrik, mga musyrik siya sa Mu'tah. Taman sa midsapa, sa yanin pidzapan na suginawanin. Aksamtu ala nafsi latanzilanna aw latukrahinna kad ajlaban nasu wa shaddurranna mali araki takrahina aw latukrahinna
hadha himamul mauti kad suliti wa ma tamannayti faqad u'titi in taf'ali fi'lahuma huditi aqsamtu ya nafsi latanzilanna aw latukrahinna fakkarha nafsah wa dafa'aha wastushhida radiyallahu anhu. Bali tinagkasin su ginawanin sa kanu kabagatunin kanu mga musyrik siya sa muta. Taman sa yanin bantu na dalu sa ulola amid sapa kanu ginawanin sa ipadsapa ko tigin sa katigin ginawa ko. Ida kablisin na ameng ka kadi katigin matu na sigurado din tigin makalundang ka rin. Uy, sigurado din. Saban-saban na tigin su mga tao, kad ajlaban nasu wa syadduran na. Saban-saban tigin su mga tao, na ajlaba, bimana ijtama'u, na timut-timut tigin siyan. Nando, nigkabagal su kanilan himam, su kanilan nanto kahanda, sa kanu kaato, kanu kontra, na niman tiging kagaile ko sa katigin aginawa ko sa gabensika kanu kaato kanu namba ang mga tao. Hadha himamul maut aw hiyadul maut. Namba tigin su lugo tigin kapatay na saben-saben tigin na mabaltemun ka. Dala din kanu kapanganganan kanto yadi tabya na saben-saben na nabaltemun ka rin ameng kang guyaman ka supinggula no duwa ka tawo anto ana sahid na saben-saben na sakanan ng tutulo ka kagina kami tutingin ginawa ko na ato ka. Oy, di ka punggula ibagalangalang ka. Taman sa pinagasin su ginawa din. Minatumbunwa ka nun yaba ako tika na nasahid si Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu. ورآهم النبي صلى الله عليه وسلم يطيرون على أثرة من ذهب ورأى ابن رواحة في سريره الجويرار يعني انحناء قليل لحظته التأخر هذه أثرت لحظته التردد أثرت saben-saben nailay sila nung nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pendadalayog silan kanuludo po surga abun abulawan sa na ikapagkapya na ginawa nilan uged na nailing nam o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Abdullah ibn Rawaha siya kanu bagiganin nanto sa upama na inhina qalil makamana-mana mi sinumibay sa paydo. Anto ba tigin na naka ipikto sa kanin sukinan dua-duanin nanto. Yanin mana na dama kayo pang sa kanuduati man nanto nakadiritso sa surga sa mapiatan to kagina sa kanin nanto na nakaadumpang kanupusong yung sukan dua-dua. Idan hadal mawdu' الذي نتكلم عنه غير قابل للتردد ولا للتخلف ولا للتأخر والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. Kagina kami ito na niyaba agenda pembitian tanu sa guna na di kabaloy niya ang dua-dua ka. Siya kanu kabrang salalan sa Allahu Ta'ala. Kailangan na dua-dua, itagasukan dua-dua, ato ka. Kanamba isabapanin isu mga tao, ang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, na silamba mga naunadin ang mga tao, magijani siya kanu kanggabag kanu mapya, siya kanu kinaparatiaya kanu nabi, na siyan din mga nauna, sabab kanu may tuwan-tuwan na siyan, na nabalo siyan, silamba ipinakamasikan, lu kanu Allahu subhanahu wa ta'ala, sa siya siyan makadatak na kanu surganu Allahu ta'ala, ajannatun na'im. Guna sumito mga lusog kusatian siya kanu agama Islam. Na midtindag sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayna ashabi
siya kanu pamargatanan o mga sahabatin kanunyaba akutika. Taman sayanin piddalo ala hal min musyammir ilal jannah. Nidtindag sunabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu pamargatanan o mga sahabatin sayanin piddalo. Nginan dadan tigin penggagayas budup sa kanu surganu Allahu Ta'ala. Ay ala min mujtahidin musri'in ilal jannah. Kasu Rasul sallallahu alaihi wasallam mayuridul masyal adi dining kayo niyan upama na kandudu mata. Kaya kanina kabpaspas yuridu tashmir. Ya kalinya nung nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan gagayas dining kanya ni kad tulay-tulayanan kan dudulumbat. Kaya ning kanya na paspas. Tumuso nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wasafahu ummul mu'minin. Manaso kina panudtul o ummul mu'minin na su Aisha asipatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asabi na benatiging sunabi na napayag sa kanin pandi ayu sa punto kapalaw. Pasyamara bis suud. Naming gagaya sa kanin kanu kakwanin kapusuging kanun tuba. Uy. Namba upama na ibaratan o ummul mu'minin kanu gaybakan unabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagina sa kanina yabhas anil qimma. Yani na benar bangilan na sulusa puntuk-puntuk kapulo-pulo. Sabab kanu namba na pinagsipatu Allahu Ta'ala. Siya kanu kinadtano Allahu Ta'ala sa innaka la'ala khuluqin azim. Ka'anna al-khuluqa jabal wa huwa ala hadzal jabal فهو يزين الأخلاق وليست الأخلاق يزينه صلى الله عليه وسلم. Sabi na benar sunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya sa kanin sa pinakamapulo aparangay masla. Makamana-mana tigin parangay na palaw na surasulullah na lusa kanu untuluntuba parangay. Surasul sallallahu alaihi wasallam na sa kanin ipapabaras papagdikurisyon kanu parangay. Kena su parangay ipendikurisyon kanu Nabi Muhammad SAW. Kena su parangay ipapabaras kanu Nabi. Kasu Nabi Muhammad SAW ipapabaras kanu upamana pejina pabaras kanu parangay. Nanda sifat unabitan nu Muhammad SAW kama tasipuhu ummul mu'minin radhiyallahu anha. Fal jannatu ayyuhal ahbabul kiram. Surgaan niya mga lusog ko sa tiyan siya kanu agama Islam na kailangan ng gagayas tanu kanu kayulip tanu kanu surga. Nambay pinggulan ng nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinanud tuling kanu mga sahabatin sukapyan surga. Taman sa mga sahabat tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yasukuhum na saangat din nagkatadaman ng susurga kaya basano na uman isa ng kyugya na masahid din, matay din. Uy, kaginamaya susurga ba siya na gay pikapyanin sa mana suki na panudtul unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakabung ka ni Usama bin Zaid radiyallahu anhu ayakad dalutigin u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ala hal min musyammirin ilal jannah. Nginan dadin tigin pamagayas budap kanu surga. Ta innal jannata la khatara laha. Kasabi na benar tigin surga nu Allahu Ta'ala la khatara laha ay bimana la misla laha. Dadin pagidzanin ni kapyanin. Way. Susurga tigin na ipadsapa ko tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isusurga tiginanan na sigay tigin ayatalala. Nambat tigin na sigay na pagsigay sa subraran tigin ikariwanagin. Ayanin tigin makna na di kinadan ganisisita kami hudo pa surga imaadampan isimubang susunang nanuulan-ulan kasabab kanu mga sigay at inibetado Allahu Ta'ala inindukurisyonin kanu surga nu Allahu Ta'ala na pagsigay at pagsigay amas munapan ikapyanin kanu senang nanusuulan-ulan ka kenapa katutong.
wa rayhanatun tahtaj. Rayhanatun tahtaj, susurga tigin na adunun tigin zatu khudratin kathiratin yani'ah. Yani mana adunun lu mga unga na kayo marakay mayuto. Ibatadon kan sa mga mangga, mga apple, ngindin sa na subray kamisin, subray kaluto. Mu'ajibatul manzar, tigo mga mupasir sa hadis. Sangat din na baka kalingan din na nilay no tao. Di din tiginin tuga pinda, darang pindawa upama na niya ulan-ulan na di bagunga ka istidin bagunga lamak tu ati wala mamnu'ah. Nabi kinadaw Allah ta, istidin din ang bagunga. Doon ni galinyanan ka, nayakaw nung ka supergatanin. Nami supergatan o katapkuanan sa dalam tigin magdaso taw, sa dalam magatos lagon, mayaktauha, yasiru rakibu fi dhilliha, mi'ata amin mayaktauha. Lumakaw sutaw ka magdasa service. Upana ibaratan ka kudabo ataw kaunta. Na magatos lagon na dinin pa mo masutadab unto ang mga kayo, unto ang mga pamulan. Bagungan rin sa lab. Doon ni kuana na kanisita na tao. Nayabagubay kanu mga tao ang mga mu'min. So, unga sa pakukaywan to ka, makamana-mana ipandualing kanu mga tao sa surga. Sa maratun na dhidya. Nando nahrun muttarid wa kasrun mashid wa nahrun muttarid. Na adem panluba kanudo po surga ang mga marigay, ang mga mapuro inang batadanin. Siya sa kawang-kawangan. Mana nalabit kanu hadisu Rasul sallallahu alaihi wasallam uman sa katawa mu'min na lahu khaymatun min lu'lu'atin min dhahab. Adem nun dayunan niya khayma nangin walayan siya sa mga desert bumadwa nilan sa tent asya sir kita na mito ba ka mga tuldabo uged na luna bulawan into irtifa'uha pis sada fil fada'i 60 mila way yaning kalambag kanu kawang-kawangan na 60 kamil manabul niya kilometro gaypi kawadin na uman sa kataw mu'min na mito ba nginan upama tigo mga pukaha magagan ka ba namba mag-imagine hal tastati an tatakhayyal hadihi aw hadihi ni'ma di magaga. Guminan na kairay ka sa mambay kasranin tsaka no uyag-uyag ka sa dunya. Apya mga jimbo niya gereta mga mapebuntal na marugad jakra na ginawan ka. Di kay padyang-sayang ni mahal may kawadin. Gaga kaambagin mo sa po na langit. Nagaganumpulo ka mil. Kulluha min lu'lu'atin wahida. Nalango ng tuba na perlas din ito mga bulawan nindo na kapya na buntal na uman sa katawa mu'min na mituba ilakanin adan lu lakanin ang mga wata upamanin na sa akaw so pajigil sa mga baginuman mga abarik mga kaas antua mga wata na di pagkasira di kaparin ni buntalon di ka na pagtulog, ka-istidi din nansa hindi ka nisisitan ka na pakatingguma. Daid sanin mga lusog kusatyan, sukap yan o surgano, Allahu Ta'ala. Niya ba ikabagamal tanu, kapadjambayang tanu sa 5 awakto, kapanggalbag tanu sa kanu kapabuasa sa uman lagun, nando suka banayahagi, sunteni banayahaji, suka panggalbag tanu kanu kapangangay sa mga sadakat, suka padzakat kanu mga tamok, suka pabiyapya kanu mga parangay, langon no mga galbakan tunan tubay arap-arap tanu, na masampay tanu susurgano Allahu Ta'ala niya agilang gumilang,
sobra din ni kapyanin, karangon din akalingan ka na nadalam ka no surga, adem pang kanuuman ni tawa mu'min, imagkayumanin ibanggano Allahu Ta'ala, ang tuba so hurul ain, ayanin kadakal, siya kanu pada hadis na sa 72 kadaklin. Aya presidente nun tuba ang mga kaluma na sukayuman ng kasya sa dunya. Fiha ahlun, sabab tiging kanu kauladun tuba akhayma, gaga 60 ka mil din ang tuy kaambigin lusa po na langit, na dita pambitian ipantag gano lembunin, ka gaypi kauladin, na adan luba mga kayuman uman sa mu'min na 72 aya presidente nung tuba mga babay na sukayuman siya sa dunya. Taman sa nabi to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pabila tiging ka buat su isa ababay akayuma siya sa dunya, aming ka entu ababay na naginugot nando naratyaya sa tidwa kinaparatyaya, mana sifat analabit siya kanu hadisu Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafidat farjaha wa ata'at ba'laha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti, rawahul imamu Ahmad min hadisi Abdurrahman ibn Aufin. Adun pan riwaya ana panudtol Ibnu Hibban nakaganat kanu Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa sahahahu al-Albani fil Jami' as-Sahih fil Jami' as-Saghir, makamaya bumba lafdhin bida busa paydo ka wa ata'at ba'laha, sina wa ata'at zawjaha. Pabila tiging ka subabay na jambayang sa umanggay sa 5 waktu, nandu puasa sa dahil masawlang kanu Ramadan, nandu parihayanin so farjin, nandu paratihan tuba ababay, so kayumanin, na mau masugay no hari kiamat, na yad tayong kanun tuba ababay, ludop ka din kanu surga, sa daudanig kalingan ka kanu mga bungaw no surga, awayo timan na ludopi ka din ka upama na andun pasisen ka, sanday galingan kayo bludop na kayo depanan ka. Niyaba ababay, na niyaba subabay, amito bay sipatin, na makayudop ka no niyaba asurga no Allahu Ta'ala gilang gumilang. Babay, nanduso mga mama anaratea ka no Allahu Ta'ala. Para ka no babay, apabila kaparatayanin sukayumanin, pabila ka buwasa, pabila ka zambayang sa makalima, parihalanin suginawanin, na namba ibabayanan, makaludop ka no surga no Allah Ta'ala, pembaloy presidente nulangon o mga kalumalu sa surga no Allah Ta'ala. Wa minan nasi may yahrum raihatal janna wal iyadu billah, sabag ka no mga tao, naharam sa kanin sukayudop, naharam sa kanin ikabonin ka no surga, yakapan ka kayudopin ka no surga, apya subonin na lalakon sa 500 lagun nagkabaw sa surga na apya subonin na dinin no mabaw, na nyaba su babayan tuwa baranan tuwi, yani mana di kinapadjambayang jali mga waktu, kinapabuasa, oy anan to yan buka puasa gubog katlang, yan buka pajambayang gubog katlang, kanalima ti mana waktu pajambayanganin, nandu yan yung kaibak na pupusi ka po na murtadin, oy ya pani kaparatianin ka ni kayumanin, ka di kinanin upama na bagadatan si kayuman, ya kapang kaparatianin nun. Namba mambu ipag ka no mga tawa, di makayudop ka no surga no Allahu Ta'ala. La yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha. Sa kali-kali tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di makayudop silan. Namba ang mga babay sipatin, na di mambu makayudop ka no surga no Allahu Ta'ala. Nandu di din mambu, di niyan din maparuli isu baw no surga. Yan mana ape su baw no surga, di niyan mabaw.
Yabong ba sa mga babayan tua, al-kasiyatul ariyatul ma'ilatul mumilat. Ruusuhunna kaasminatil bukhtil ma'ila. Siya kanu kinapanudol unabitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niyaba sa mga babayan tua upamanin na dinin padsapangan sa mga aurat. Matag pambayag ka sa na sobra ni kagagatin na sobra ikababanin. Gayrebo ni puso din ataw ka pajort-pan. Nando baka inggit-inggit ka no mga mama. Bali, sabab ka no niya ba agar bakanin naggaanggatin pan so mga babayan to sa kanini gailingan kanu gay bakan to kabinasan. Taman siya nanto na parasanin subukin sa inibarat sa mana bugko ga unta. Way, sabab sa kabagarti-arti sa buka na papangilendo mo ni panuni kakraso mga pakaileron na kulluhunna mutawa'iduna bin nar, langon ng tuba na pimpasadan din wa Allahu ta'ala sa kanukaludod pilang kanunara ka jahannam wal billah ala ma'asihim walakinnahum tahta masyiatillah in sya'a afa anhum wa in sya'a azabahum la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha. Allahu Akbar. Ugad na apya kami ito na siyabo ninto maka tapanay kano kababano kyugo Allahu ta'ala kaginanto na dusa da mo ninto ugay da kanang nam kapanakuto adig ampun upama ka magkahanan no Allahu ta'ala ampunin nin siya na maampun upama ka ya magkahanan no Allahu ta'ala siksanin siya na siksan no Allahu ta'ala summa yakunu masiruhum ilal jannah ugad na ulyanon to na makaludop po dyan sa surga kanu katapangiran kanu siksano Allahu subhanahu wa ta'ala asal bo na di siya manakuto sa kanina Allahu subhanahu wa ta'ala. Kagina kami ito na niyaba akaymah at tiddo ikasyanin darpa tiddo ikasyanin walay aburawan 60 kamil ikaw punin sa angit na manasugima-kimatantad ni mayad ni kauradin aso mga kayuman katigin kanudaya mo niya ba asurgan ka adong pansan so mga kusor adong pansan so mga maligay na sabab kanu bisi'ati hadihil khayma la taltaki bil huril ain tadunnu annaha laha wahdaha. Namba ikinadaw Allahu ta'ala sa kala la yara ba'duhum ba'dan. Sabab kanu kasra kaulado niya ba khayma, niya ba adarpa, niya ba atent awalay abulawan na di din paka jumbak pakapagiraya no kayuman ng kanto sobrada mamwi kinagkanisanin kanu mga bidadari taman sayanin maantap tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa kaning kanuhudo punto ba khayma na isaysanin mo nambay uniti ginakinadaw no Allahu ta'ala la yara ba'duhum ba'da ma hadal mulk wa ma hadal ata hindi ni namba akadato ibang geno Allahu ta'ala ikapyanin hindi ni na nakapya ibang geno Allahu ta'ala nambata na naganat kanu Allahu ta'ala sariruhu kama bayna samai wal ard na piyapan sukatrino sa katawa-tawa mu'min na yanin upama naggambatadan na pergatan langit ng dusulupa o kaya dikad ni tigo Rasulullah pun bityawa pantag sa kanu kapanikin kay payasod wa kay payansil mapi makayis pi dunya di kayo tipad-tiyap-tiyap sa upama nakaadna na siya sa dunya ka hadihi kulluha ukhra nga na pantag kanu akhirat lango na min zahabin wa jannatin kulluha min zahab
Apya sa mga lampayin ka, baso ng ka, langon ng mga servis ka, langon, natanan din, pinakamapya, abuawan, ikahang ka na subra pa ni kamutin. Nambatanan mga usog usatian, mapaluli, masampay, nutaw, amirasirasay, kanu kinaparitiyay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pabida tiging ka makatingguma, sukayuman ni nanto, makasurga, anto ba sukayuman ni siya sa dunya? A presidente nurango no mga kayuman ni na hurul ain luka no gayno hari kiamat natigin man anti antayin katigin ay natigin sakit tigin su kayuman kayo sa dunya kaginamig kang uraban na sa ina kinagganisanin katamo na daw no Rasul sallallahu alaihi wasallam kapasang o kanisa no babay sa dunya aming kakamaw masugay no hari kiamat. Law anna ihdahunna upama kasusakataw kanu mga babay lusa surga entuba su mga hurul ain turba supad kanu kaluma sa dunya apaka surga law ittalaat fid dunya la adaat ma baina al mashriqi wal maghrib na ikangkay maka su kapiano biyasin nanto so katinang upamananganin na kayandaban o kanisanin nanto nando so kapajigay no biyasin nanto so ganat sa sabangan tamang kanu sa depan na nakadayo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanatanong niya bang umbar na bitya kasabenar-benar na niyaba nakadayo no pangahulutan no anabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga usog ko sa tiyan siya kanu agama Islam, timigil tanu kanu kapanggalbag kanu galbag ka na mapya. Pakasabar kanu. Kalangon-langon ng banyaba at kamapyanan kanu gayno hari kiamat. Nayalong bumakasampay na so mga tao asabirun, mga tao mga barasabar. So tawan to matigil. Yapid dalu asabir huwa alladhi yalqa Allah ala ta'a fayakunu khitamuhu asabr na nambatawanan pemberatamunin so Allah ta'ala sa kaparatiaya lango na waktu na jambayang lango na sugwan ng gulanin na maadun sa yaden upama na kapupusan na umurin na kapadjabar di mbuku penggaibag kanusugwan sando din taman imagaganin nakagina kami ito na lango na para sabar insyaallah subhanahu wa ta'ala siya kanu kapadtapanay nilan kanu sugwano Allah nandu sugwano sinuguno Allah amana su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na silang bantu imakawaris kanu surgano Allah subhanahu wa ta'ala pabila kamo masugay no hari kiamat. Amay kakaluran silang kanu surgano Allah ajannatu adnin yadkhulunaha ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار حتما أن هؤلاء الملائكة كانوا معهم في الدنيا وهم يسلمون والله سبحانه وتعالى يسلم عليهم. Suntuba ang mga surga, mga pagari kusog kusatian siya kanu agama Islam, abinadtuan sa jannatu adnin na mamludap dan luba su mga tawan to nagagama sa mapya. Midsabar silan kanu langun-langun kapag nagbakiran kanu mapya kapag tagakian kanu haram atau kainisapal. Sa sukayuda pinang kanuntuba ang mga surga tigo Allah ta'ala na mapadilan su mga ama nilan, su mga kayuman nilan, su mga wata nilan, na su mga malaikat tigo Allah ta'ala na bludep bung kanilan sa uman ni bungawan akam betadan umang ataw anak karup kanu surga no Allah ta'ala na bludepan umang malaikat sa silang bantu na pajaram kanilan sabab
kanunganin a kinadsabariran na yamambu upama na pinakamapya inibara su Allahu Ta'ala na su surgano Allahu Ta'ala agilang gumirang. Nga ba ang mga malaikat, mga lusudami sa tiyan siya kanu agama Islam, na siram ba niya ba na yan nilang kaadun siya kanu dunya, na siram ba niya ba yukiduna minan nom kullal fajr. Siram ba niya ba ang mga malaikat na pagpukaw nilan su mga tao ang mga mu'min sa kanu uman mo mas waktu na fajr. Malumang gedam-gedam na tao barate kanu Allahu Ta'ala ka katekor makageram sa uman banan waktu. Kagina basen su mga malaikat na yukidunahum kullal fajr minan nom. Kena ka bamukon tanu basen mga malaikat tu Allahu Ta'ala. Ami ka makageram tanu doon. Namunadang bantu ba su mga malaikat lukan ubungawan o mga masjid. Sayanin dalon kanu pinamukaw nila nanto ang mga tawa bagangay sa masjid, kupiti wa huditi wa mukiti yamsuna ma'ahum wa yad'una ad-du'a al-anwar. Maya ba sa ni ganggula mga pagali kulusog sa tansya kanu kami siya. Mapukaw nila sa mga tawa mga mu'min na tupang kainduanin sila sa upama na ninda nina na kapya way nandu natutulog ka nanin sumapyad na ba na ipandua sir ka. Taman sa munot silang sir ka kanu kaangay sa masjid. Kasilaman to na makalukan ubungawan no masjid na indua kanilan sa upama na adi-adi na natutulukan ng Allah Ta'ala. Namba mga lusog ko sa tiyan siya kanu agama Islam. Supod ang mga tudulang kanu kapyano surgano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafidh. Man khashiya ar-rahmana bil ghaib. Nyaba surga ni Allah Ta'ala na pajikan lu kanu mga tao mga girik kanu Allah Ta'ala. Naunig kalinyan ka kanungani na pamulan sa surga ya pajikan. Ka namba su inibasad o Allahu Ta'ala sa kanu kanulangon-langon umatagyan tu daubat sa kanina Allahu Ta'ala. Doon ikang gaybakin sa upama na malimbana mid daubat. Man khasyar rahmana bil ghaib. Enten imanu siya ikagilkin su Allahu Ta'ala amalimu siya kanu timpuan tu ghaib. Yan na daw na ghaib na inibarat tu isa kanu mupasir sa Quran. Al-khasyatu fil ghaib na mana upama na gaadun tigin sa suskaba namba na siya ka saludo pawalen ka dama tao na yan ka paandaran ka no TV nung ka suradyo nung ka na kanabangagi na mga muhadara ato kasya ka nuhudo po truck ka yan ka bagukan paandaran ka no truck ka na bangagi way kana yan ka po kuwana na singa ka namba itaw ang magilik kanu Allahu Ta'ala siya sa gaib dapat kaingay kanilan siya kanuhudo puwalay nin na ananto na sukana magilik kanu Allahu Ta'ala yanin bagilan na susalida pupusi kadanantakin way rangon no haram na namba tawa dagil king kanu kadnan asubay kalimunin sutaw tigin magilkan wallahu ta'ala siyasa di kailay na maadun sa apyan daw sa kanin magitsani siya sa udo pawalanin siya kanutrakin na daba makikinaganin yari tabya na yanin bagukan na su station a Quran atau kakasit a Quran atau kamuhadara mamba iupamanin na gaibok o mga tao ang magilip sa kanugayb yakulullahu tabaraka wa ta'ala الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Di ko rin sarahan inyaba ayatan sabab sa nakalumpak sa oras tano mangnitano kan wallahu ta'ala mahasuti ama tinggi mapuro masila
iranggan tanunin sa rizki kaudop sa surga. Pasurgan tanunin tanan, nando pangnintan kanu Allah, ilapasan tanunin kanu nara ka jahanam ang makalmalma, subray kapasangin, insyaallah ta'ala, nyabay makatunog ang mitihan tanu pantag kanu nara ka jahanam, insyaallah, na mga lusumul tanu siya sa kanut uras, kanyad ni kabisi, insyaallah ta'ala, patadamanan ni sir kanu, supantag kanu nara ka jahanam, wal iyadu billah, siya kanu makatundog ang mga bitiyata no sa doon ikaaden upama na uras tano kasabab sa kanu kadakil galbakan. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al jannata wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal. Allahumma inna nas'aluka al jannata wa na'udzu bika minan nar. اللهم آمين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم الله إنه هو الغفور الرحيم.